annar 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 venjulega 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 svo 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 happen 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 vekkur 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 sjúkrabíll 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 alveg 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 þægilegt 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 þjófur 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 koma inn koma inn koma inn koma inn annar annar venjulega venjulega svo svo happen happen vekkur vekkur sjúkrabíll sjúkrabíll alveg alveg þægilegt þægilegt þjófur þjófur koma inn koma inn strönd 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 þvottahús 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 skjóta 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 stutt stutt stutt
stutt. Áhugavert. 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 Krakki. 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 Frumskógur. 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 Íta. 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 Ekkert. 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 Gefa. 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 Strand. Strand. Þvottahús. Þvottahús. Skjóta. Skjóta. Stutt. Stutt. Áhugavert. Áhugavert. Krakki. Krakki. Frumskógur. Frumskógur. Íta. Íta. Ekkert. Ekkert. Gefa. Gefa. Inni. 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 Eia. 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 Vandræðalegur. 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 Erfitt. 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 Ungur. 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 Umönnun. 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 Lína. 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 Dauður. Dauður.
Dauður. Dauður. Dýrmætur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Inni. Inni. Eiga. Eiga. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Erfitt. Erfitt. Ungur. Ungur. Umönnun. Umönnun. Lína. Lína. Dauður. Dauður. Dýrmætur. Dýrmætur. Koma með. Koma með. Skref. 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 Foreldrar. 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 Íkring. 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 Stemma. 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 Knúsa. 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 Myrkur. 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 Læsa. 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 Kínverska. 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 Haf. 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 Áttunda. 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 Skref. Skref. Foreldrar. Foreldrar. Íkring.
í kring stemma stemma knúsa knúsa myrkur myrkur læsa læsa kínverska kínverska haf haf áttunda áttunda latur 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 undra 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 stöð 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 betra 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 ruggla saman ruggla saman ruggla saman ruggla saman hugsa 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 kveikja á kveikja á kveikja á kveikja á vatnið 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 vista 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 neta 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 latur latur undra undra stöð stöð betra betra ruggla saman ruggla saman hugsa hugsa kveikja á kveikja á vatnið vatnið vista vista neta neta
Takmörk. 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 Eyða. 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 Keppninni. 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 Hunsa. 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 Varlega. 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 Verkfall. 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 Gleyma. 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 Skáp. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Olja. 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 Takmörk. Takmörk. Eyða. Eyða. Keppninni. Keppninni. Hunsa. Hunsa. Varlega. Varlega. Verkfall. Verkfall. Gleyma. Gleyma. Skáp. Skáp. Halda áfram. Halda áfram. Olja. Olja. Sem. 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 Japanska. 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 Sitja. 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 Fá. Fá. Fá.
fá leifa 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 vasaklútur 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 hiti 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 markaður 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 höfuðborg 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 mikill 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 sem sem japanska japanska sitja sitja fá fá leifa leifa vasaklútur vasaklútur hiti hiti markaður markaður höfuðborg höfuðborg mikill mikill lau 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 einmana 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 opinber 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 þjóta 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 miðja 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 heyra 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 vel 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 pita pita
Pita. Pita. Verður. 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 Hillu. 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 Lá. Lá. Einmana. Einmana. Opinber. Opinber. Þjóta. Þjóta. Miðja. Miðja. Heyra. Heyra. Vel. Vel. Bíta. Bíta. Verður. Verður. Hillu. Hillu. Sölu. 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 F. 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 Rulla. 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 Sixalcalina. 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 Mest. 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 Deila. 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 Giftast. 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 Nagli. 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 Snjallt. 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 Rífast. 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 Sölu. Sölu. F. F. Rúlla.
rulla sixalkalina sixalkalina mest mest teila teila giftast giftast nagli nagli snjallt snjallt rífast rífast nútíma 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 tjá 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 hamar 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 lengra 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 hækka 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 blása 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 Gæti. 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 Fjórða. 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 Hata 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 nútíma nútíma tjá tjá hamar hamar lengra lengra hækka hækka blása blása Gæti. Gæti. Fjórða. Fjórða. Hata. Hata.
Met. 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 Eitthvað. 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 Lif. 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 Tár. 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 Standa. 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 Franska. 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 Mæta. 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 Fyrirtæki. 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 Snyrtilegur. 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 Má. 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 Met. Met. Eitthvað. Eitthvað. Lif. Lif. Tár. Tár. Standa. Standa. Franska. Franska. Mæta. Mæta. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Má. Má. Móta. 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 Jól. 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 Vandræði. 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 Hvar. Hvar. Hvar.
Hvar. Kasta. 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 Ótti. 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 Hver. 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 Par. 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 Matvöruverslun. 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 Röð. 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 Móta. Móta. Jól. Jól. Vandræði. Vandræði. Hvar. Hvar. Kasta. Kasta. Ótti. Ótti. Hver. Hver. Par. Par. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Röð. Röð. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Örlítið. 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 Áhugamál. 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 Halda. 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 Taka. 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 Sjönda. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Tegund. Tegund.
Tegund. Tegund. Sjötta. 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 Friður. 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 Skiptast á. Skiptast á. Örlítið. Örlítið. Áhugamál. Áhugamál. Halda. Halda. Taka. Taka. Sjönda. Sjönda. Hér að framan. Hér að framan. Tegund. Tegund. Sjötta. Sjötta. Friður. Friður. Flytja. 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 Kúla. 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 Fortíð. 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 Klóra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Þyrla. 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 Gönguferðir. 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 Bath. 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 Reglíf. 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 Flytja. Flytja. Kúla. Kúla. Fortíð.
Fortíð. Klóra. Klóra. Nú þegar. Nú þegar. Við hliðin á. Við hliðin á. Þyrla. Þyrla. Gönguferðir. Gönguferðir. Bað. Bað. Reglíf. Reglíf. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Orðabók. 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 Póka. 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 Kraftoverk. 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 Ræðu. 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 Fljótlega. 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 Ungfrú. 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 Verða. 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 Trubla. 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 Aðeins. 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 Hver sem er. Hver sem er. Orðabók. Orðabók. Póka. Póka. Kraftoverk. Kraftoverk. Ræðu. Ræðu. Fljótlega. Fljótlega. Ungfrú. Ungfrú. Verða. Verða. Trubla. Trubla. Aðeins. Aðeins.
Gegn. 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 Nicht. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Strax. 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 Fjara. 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 Fela. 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 Manneskja. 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 Sandur. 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 Nema. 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 Tónalegur. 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 Gegn. Gegn. Neitt. Neitt. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Strax. Strax. Fjara. Fjara. Fela. Fela. Manneskja. Manneskja. Sandur. Sandur. Nema. Nema. Tónalegur. Tónalegur. Aldrei. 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 Verð. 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 Engill. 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 Leikhús. Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Öld. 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 Mars. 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 Skilja. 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 Kjósa. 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 Mynd. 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 Aldrei. Aldrei. Verð. Verð. Engill. Engill. Leikhús. Leikhús. Annað hvort. Annað hvort. Öld. Öld. Mars. Mars. Skilja. Skilja. Kjósa. Kjósa. Mynd. Mynd. Hugur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Notæft. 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 Saltur. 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 Sveifla. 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 Aftur. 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 Telja. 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 Þörf. Þörf.
Þörf. Þörf. Andstæða. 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 Búast. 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 Hugur. Hugur. Einu sinni. Einu sinni. Nothæft. Nothæft. Saltur. Saltur. Sveifla. Sveifla. Aftur. Aftur. Telja. Telja. Þörf. Þörf. Andstæða. Andstæða. Búast. Búast. Þorp. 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 Hættulegt. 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 Ennþá. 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 Sólríka. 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 Saga. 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 Klifra. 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 Vinsamlegast. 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 Himinn. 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 Inngangur. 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 Viðgerð. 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 Þorp. Þorp. Hættulegt. Hættulegt. Ennþá.
Ennþá. Sólríka. Sólríka. Saga. Saga. Klifra. Klifra. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Himinn. Himinn. Inngangur. Inngangur. Viðgerð. Viðgerð. Endurheimta. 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 Útsýni. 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 Íkorna. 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 Orsök. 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 Hefðbundin. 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 Fljótur. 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 Augnablik. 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 Setning. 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 Peninga. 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 Oft. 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 Endurheimta. Endurheimta. Útsýni. Útsýni. Íkorna. Íkorna. Orsök. Orsök. Hefðbundin. Hefðbundin. Fljótur. Fljótur. Augnablik. Augnablik. Setning. Setning. Peninga. Peninga. Oft. Oft.
Framboð. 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 Hæð. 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 Sigla. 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 Höndla. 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 Tannpína. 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 Kartöflu. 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 Fylgja. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Fyrst. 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 Hellir. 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 Framboð. Framboð. Hæð. Hæð. Sigla. Sigla. Höndla. Höndla. Tannpína. Tannpína. Kartöflu. Kartöflu. Fylgja. Fylgja. Búa til. Búa til. Fyrst. Fyrst. Hellir. Hellir. Binda. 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 Afrita. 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 Ferð. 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 Öðlast. Öðlast. Öðlast.
Öðlast. Lesa. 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 Augljóslega. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Borð. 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 Undirrita. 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 Pinta. Pinta. Avrita. Avrita. Ferð. Ferð. Öðlast. Öðlast. Lesa. Lesa. Gagn. Gagn. Augljóslega. Augljóslega. Æfa sig. Æfa sig. Borð. Borð. Undirrita. Undirrita. Byggja. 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 Útskrifast. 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 Flýja. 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 Heimurinn. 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 Þetta. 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 Gjöf. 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 Ljóð. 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 Innihalda. Innihalda.
Innihalda. Innihalda. Hlusta. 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 Mæla. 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 Byggja. Byggja. Útskrifast. Útskrifast. Flýja. Flýja. Heimurinn. Heimurinn. Þetta. Þetta. Gjöf. Gjöf. Ljóð. Ljóð. Innihalda. Innihalda. Hlusta. Hlusta. Mæla. Mæla. Sætur. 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 Mikilvægt. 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 Bílskúr. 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 Tvöfalt. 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 Hringur. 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 Hræðinlegt. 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 Bæði. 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 Öðruvísi. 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 Kastala. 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 Hrópa. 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 Sætur. Sætur. Mikilvægt. Mikilvægt. Bílskúr.
Bílskúr. Tvöfalt. Tvöfalt. Hringur. Hringur. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Bæði. Bæði. Öðruvísi. Öðruvísi. Kastala. Kastala. Hrópa. Hrópa. Uppáhalds. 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 Sleppa. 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 Heimskur. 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 Feimin. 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 Engin. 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 Hrættur. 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 Kæru. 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 Tilheyra. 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 Meðal. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Sleppa. Sleppa. Heimskur. Heimskur. Feimin. Feimin. Engin. Engin. Hrættur. Hrættur. Kæru. Kæru. Tilheyra. Tilheyra. Meðal. Meðal.
Nágranni. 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 Ámilli. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Ævintýri. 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 Útskýra. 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 Hnerra. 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 Meða. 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 Ódýr. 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 Tvisvar. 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 Nágranni. Nágranni. Ámilli. Ámilli. Á bak við. Á bak við. Taka eftir. Taka eftir. Ævintýri. Ævintýri. Útskýra. Útskýra. Hnerra. Hnerra. Meða. Meða. Ódýr. Ódýr. Tvisvar. Tvisvar. Klárt. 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 Verkfræðingur. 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 Markmið. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Frægur. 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 Vísindi. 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 Diskur. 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 Þjóna. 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 Rík. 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 Ríkur. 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 Klárt. Klárt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Markmið. Markmið. Fara framhjá. Fara framhjá. Frægur. Frægur. Vísindi. Vísindi. Diskur. Diskur. Þjóna. Þjóna. Rík. Rík. Ríkur. Ríkur. Nemandi. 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 Trust. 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 Finna. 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 Ýmsar. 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 Magaverkur. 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 Afhýða. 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 Klæðast. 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 Galla. Galla.
Kalla. Kalla. Grínisti. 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 Hönnuður. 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 Nemandi. Nemandi. Traust. Traust. Finna. Finna. Ýmsar. Ýmsar. Magaverkur. Magaverkur. Afhýða. Afhýða. Klæðast. Klæðast. Galla. Galla. Grínisti. Grínisti. Hönnuður. Hönnuður. Bíómynd. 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 Nó. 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 Slys. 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 Brjóta. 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 Vitlaus. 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 Sirkus. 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 Skipta. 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 Munur. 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 Almennt. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Bíómynd. Bíómynd. Nó. Nó. Slys.
Slys. Brjóta. Brjóta. Vitlaus. Vitlaus. Sirkus. Sirkus. Skipta. Skipta. Munur. Munur. Almennt. Almennt. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Ellefta. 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 Rólegur. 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 Virðingu. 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 Tungu. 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 Sammála. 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 Fagna. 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 Vakandi. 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 Skína. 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 Veltu. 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 Blóð. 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 Ellefta. Ellefta. Rólegur. Rólegur. Virðingu. Virðingu. Tungu. Tungu. Sammála. Sammála. Fagna. Fagna. Vakandi. Vakandi. Skína. Skína. Veltu. Veltu. Blóð. Blóð.
Hósti. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skipstjóri. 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 Hreyfing. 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 Flucht. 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 Olusk. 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 Finkur. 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 Vinkjarnlegur. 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 Annað. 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 Vaxa. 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 Hósti. Hósti. Taka þátt. Taka þátt. Skipstjóri. Skipstjóri. Hreyfing. Hreyfing. Flucht. Flucht. Olusk. Olusk. Fingur. Fingur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Annað. Annað. Vaxa. Vaxa. Þótt. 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 Dagsetning. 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 Dagblað. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Höfuðverkur.
Höfuðverkur. Bráð. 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 Venja. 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 Kenna. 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 Saman. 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 Draga. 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 Sópa. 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 Þótt. Þótt. Dagsetning. Dagsetning. Dagblað. Dagblað. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Bráð. Bráð. Venja. Venja. Kenna. Kenna. Saman. Saman. Draga. Draga. Sópa. Sópa. Sprunga. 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 Fyrirgefa. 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 Bitur. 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 Vondur. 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 Hækkaði. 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 Allavega. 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 Hált. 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 Viss. Viss.
Viss. Viss. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flugmaður. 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 Sprunga. Sprunga. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Betur. Betur. Vondur. Vondur. Hækkaði. Hækkaði. Allavega. Allavega. Hált. Hált. Viss. Viss. Flýttu þér. Flýttu þér. Flugmaður. Flugmaður. Ferðast. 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 Efni. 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 Jafnvel. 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 Bænum. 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 Fullkomin. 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 Kröku. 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 Bekknum. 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 Láta. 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 Eldhús. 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 Hávar. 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 Ferðast. Ferðast. Efni. Efni. Jafnvel.
Jafnvel. Bænum. Bænum. Fullkomin. Fullkomin. Kröku. Kröku. Bekknum. Bekknum. Láta. Láta. Eldhús. Eldhús. Hávar. Hávar. Virðast. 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 Alvöru. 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 Hugrekki. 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 Sársauki. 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 Kolkrabba. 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 Dugleir. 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 Mikið. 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 Hvað? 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 Einkaaðila. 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 Þreyttur. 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 Virðast. Virðast. Alvöru. Alvöru. Hugrekki. Hugrekki. Sársauki. Sársauki. Kolkrabba. Kolkrabba. Duglegir. Duglegir. Mikið. Mikið. Hvað? Hvað? Einkaaðila. Einkaaðila. Þreyttur. Þreyttur.
Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sjúkrahús. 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 Lífið. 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 Gras. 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 Segja. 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 Við. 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 Hátt. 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 Alltaf. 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 Löngun. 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 Gott. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Sjúkrahús. Sjúkrahús. Lífið. Lífið. Gras. Gras. Segja. Segja. Við. Við. Hátt. Hátt. Alltaf. Alltaf. Löngun. Löngun. Gott. Gott. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Greiða. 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 Vilt. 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 Trúa. Trúa. Trúa.
Trúa. Slæmt. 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 Corona. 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 Björt. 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 Líka. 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 Rétt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Greiða. Greiða. Vilt. Vilt. Trúa. Trúa. Slæmt. Slæmt. Veit. Veit. Kóróna. Kóróna. Björt. Björt. Líka. Líka. Rétt. Rétt. Starf. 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 Sapna. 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 Sap. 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 Neita. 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 Gróft. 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 Kettlingur. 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 Kynna. Kynna.
Kynna. Kynna. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Erlendum. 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 Starf. Starf. Safna. Safna. Neita. Neita. Gróft. Gróft. Kettlingur. Kettlingur. Kynna. Kynna. Í gegnum. Í gegnum. Erlendum. Erlendum. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sviði. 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 Baðherbergi. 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 Fyrirgefningu. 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 Velja. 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 Skríða. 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 Mun. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sundl. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sviði. Sviði. Baðherbergi.
Baðherbergi. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Velja. Velja. Skríða. Skríða. Mun. Mun. Breiða út. Breiða út. Sundl. Sundl. Bara. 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 Áætlun. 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 Úlfur. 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 Fær. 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 Reiður. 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 Úti. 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 Þungur. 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 Tungumál. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Slétt. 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 Bara. Bara. Áætlun. Áætlun. Úlfur. Úlfur. Fær. Fær. Reiður. Reiður. Úti. Úti. Þungur. Þungur. Tungumál. Tungumál. Í uppnámi. Í uppnámi. Slétt. Slétt.
Súkkulaði. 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 Lána. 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 Þeirra. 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 Stykki. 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 Fylla. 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 Heiðarlegur. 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 Blokk. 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 Tölva. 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 Undarlegt. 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 Áhorfendur. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Lána. Lána. Þeirra. Þeirra. Stykki. Stykki. Fylla. Fylla. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Blokk. Blokk. Tölva. Tölva. Undarlegt. Undarlegt. Áhorfendur. Áhorfendur. Sofa. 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 Greiði. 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 Ljúfengur. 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 Án. Án. Án.
Án. Uppskeru. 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 Eiga. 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 Nokkrir. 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 Gott. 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 Nefna. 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 Síðan. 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 Sofa. Sofa. Greiði. Greiði. Ljúffengur. Ljúffengur. Án. Án. Uppskeru. Uppskeru. Eiga. Eiga. Nokkrir. Nokkrir. Gott. Gott. Nefna. Nefna. Síðan. Síðan. En. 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 Kvarta. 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 Þakka. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fjársjóður. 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 Festa. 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 Stærð. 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 Svangur. Svangur.
Svangur. Svangur. Bíddu. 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 Vinna. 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 En. En. Kvarta. Kvarta. Þakka. Þakka. Á meðan. Á meðan. Fjársjóður. Fjársjóður. Festa. Festa. Stærð. Stærð. Svangur. Svangur. Bíddu. Bíddu. Vinna. Vinna. Annar. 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 Einhver. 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 Hljóður. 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 Rúm. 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 Sína. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Bilun. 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 Daglega. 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 Jarðvegur. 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 Skál. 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 Annar. Annar. Einhver. Einhver. Hljóður.
Hljóður. Rúm. Rúm. Sýna. Sýna. Vegna þess að. Vegna þess að. Bilun. Bilun. Daglega. Daglega. Jarðvegur. Jarðvegur. Skál. Skál.